Mae dod o hyd i staff sydd ar sgiliau iawn i ateb anghenion eich busnes yn gallu bod yn anodd ac yn ddrud. Ond mae yna ffordd well o wneud pethau. Gwnewch ddewis doeth a recrwtiwch Prentice. Mae prentisiaethau wedi eu cynllunio gan gyflogwyr ar gyfer cyflogwyr, ac maen nhw'n gallu trawsnewid eich busnes drwy sbarduno twf economaidd. Maen nhw'n golygu y gallwch chi greu ffynhonnell o dalent sydd ar sgiliau penodol ar gyfer swyddi sydd ei hangen ar eich busnes nawr ac yn y dyfodol. Does dim ots os ydych chi'n gwmni amlwladol neu'n gwmni bach newydd. Mae'r rhaglen prentisiaethau yn fuddsoddiad hollbwysig i ddiogelu'ch busnes ar gyfer y dyfodol. Gyda 23 sector i ddewis o'i plith ym mhob diwydiant, mae modd teilwra prentisiaethau i ateb anghenion penodol eich busnes chi. Mae prentisiaethau ar gael ar 4 lefel, o prentisiaethau sylfaen i rai ar lefel gradd. Mae prentisiaethau'n helpu i lenwi bylchau sgiliau drwy ganiatau i chi gael hyfforddiant o ansawdd uchel, law yn llaw a sicrhau bod gweithwyr yn meithrin y sgiliau technegol a phroffesiynol lefel uchel sydd ei hangen i sicrhau bod Cymru'n gallu cystadlu gyda gweddill y byd. A thrwy gyflogi Prentice, byddwch chi'n lleihau eich costiau recrwtio. Y cyfan fydd rhaid i chi ei wneud yw talu cyflog y Prentice fel gydag unrhyw weithiwr arall, a bydd Llywodraeth Cymru'n talu rhan fwyaf o gostau'r hyfforddiant. Bydd eich Prentice yn dysgu wrth iddyn nhw ennill, sy'n golygu y bydd yn dechrau arni ar unwaith ac yn cael profiad ymarferol wrth weithio tuag at gymhwyster sy'n cael ei gydnabod yn genedlaethol yn eich diwydiant. Bydd prentisiaid ar ddechrau ei gyrfa yn datblygu sgiliau newydd sydd holl bwysig ar gyfer cadw i fyny gyda'r dechnoleg ddiweddaraf. Yn gyfnewid am hyn, bydd eich busnes yn elwa ar weithwyr brwd a medrus y dyfodol. Gwnewch ddewis doeth a fydd yn trawsnewid eich busnes. Cysylltwch â Porth Sgiliau i Busnes Cymru a dilynwch y ddolen prentisiaethau i ddysgu mwy. Prentisiaethau. Dewis doeth.